Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p dan dee raan dee rɔ YouTube dee rɔ jɛ rialikä jɛ. Tëë nɛy ti ŋuan la thiec jɛn ɣöö YouTube dee jɛ rialikä di kiɛ cɛ watch hour kä cɛ kɛ nyuuth. Go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi wee kä YouTube Studio and then bi ben kä page mi ce̱tkɛ nɛmɛ. And what I want you to do, bi ben kä setting gua̱a̱th ɛmɛni. And the setting tëëkɛ ti bi gɛr. Wer kä channel, ɛnɔ, gɛr country dan ti thi̱n, bi gɛr kä wi̱c dan dee ri gɛr thi̱n. And then after that, mi ci thuɔ̱k, then bi cu save, nɔmɔ bɛ ji̱ luäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ji̱n duɔ̱ɔ̱p dan dee ri watch hour ku, dee ri ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö tëëkɛ ni. Kɔ mi ci ben kä mi cɛ lɛl ɛ niɛŋ piny gua̱a̱th mɛ ci tuany ɛ ɣän. Mi ji̱n bi piny gua̱a̱th mɛ cikɛ dee niɛŋ kɛ ti̱ti̱. 'Cause kɛn country kɛn gɛr. Mi ci country ci gɛr kɔn country tëëkɛ country ni ŋuan tëë thi̱n. Let me show you again. Wer kä setting, wer kä jɛn channel, wer kä ti̱ti̱, kiɛ country of resident. Bi wi̱i̱ tin kɔn tin deri use wecɛ dan ti thi̱n ti kä Kenya ti Uganda bi la̱th thi̱n. South Sudan thilɛ jɛ, Ethiopia thilɛ jɛ, ban moc rɔɔd wec Australia, USA kiɛ ni gua̱a̱th dee la̱th ɔni, weni kä Egypt, ɛnɔ, kiɛ gua̱th diaal kɔn nɛn kɔn ti wi̱i̱ ti tini bi rɔɔd moc kɛ wec thi̱n. And then after that mi ciɛ tuany bi cu save kui̱c ɛmɛ. And then bi cu lo̱c jɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan i̱ lo̱c jɔk kɛ jɛ. Mi ci dan in gua̱a̱th ɛmɔ ci thuɔ̱k, thilɛ mi rɔ̱diɛn bi lɛ la̱t. Bi cu go̱r jɛn ɔ bi video bi jɛ upload, please go̱r nɔ ji̱n bi channel bi kɛ support jɛn ta̱a̱ dan go̱r kɔn dee kɔn lɛt kɛ jɛ.